Эртден ашхы болсун, эфирде джангылыкъла, студияда Джанкёзланы Медина. Озгъан ыйыкъда эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы Бердиланы Исмаил хаджи муфтийлени арасында конференция бардырды. Халкъыбызны белгили уланы, джамагъат-политика къуллукъчу Ёзденланы Шарафатдинни къарачай атланы юсюнден китабы чыкъгъанды. Россияны саулукъ сакълауну махтаулу къуллукъчусу, 50 джылны пристаньда ФАП-ны тамадасы болуп ишлеген Къочхарланы Розаны юбилейи болуп ётдю. Россияны президенти Владимир Путин быйыл юйдегини джылы деп белгилегени себепли, Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи аны тюзлюгюн джакълай, бютеу муфтийлени арасында конференция бардырды. Андан Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. Юйдегини бегитиу, аны джашауна уллу эс бёлюрге, сагъыш этерге кереклисин да айтханды Россияны президенти Владимир Путин кесини сёзюнде миллетге, бютеу къралыбызда джашагъанлагъа. Аны юсюнден айтдыла джыйылгъанла да. Бюгюнлюкде миллетлени арасында шохлукъ, бирикмеклик, ата джуртха сюймеклик бек кереклиди. Бизге джаулукъ этип тургъан къралланы да алай бла хорларыкъбыз, дегенди. Юйдеги атадан, юйдеги анадан башланып, сабий да ма бу атам деп билип, ма бу анам деп билип, къайдам, ата-ана къачын, ата-ана хурметин ангыларгъа керекди деп, ма, муфтий Исмаил хаджи ол затны юсюнден талай кере айтып тура эди да, ма бюгюн аны юсюнден буйрукъ этип, тёгерек тепси джыйып, алимлени джыйып, муфтийлени джыйып, оноу кенгеш барады, хапар айтылады. Аны тышында ма хаджибизге, Исмаил хаджибизге Аллах разы болсун. 70 джыл да толду. Аллаху Таала, Аллах ма бу кюннгече сау-эсен келтирди. Ислам динге къуллукъ эте, ислам динге джалчы болгъанлай. Мындан ары да узакъ ёмюрню ислам динни башчысы болуп, республикабызда да къуллукъчусу да болуп, уллу джетишимлеге джетип, уллу хайырны да джукъдуруп, миллетге да, ислам динге да ёмюр сюрюрге Аллах насып этсин. 20 джылдан асламны Къарачай-Черкесияны муслиманларын ислам динине тюз джолуна салыуда кюрешни бардырып тургъан Бердиланы Исмаил хаджини Россияны президенти кесини указы бла «За заслуги перед Отечеством» деген орден бла саугъаларгъа буюргъанды. Исмаил хаджиге да бу кюнледе 70 джыл толгъан юбилейи бла да алгъышладыла. Белгили адамыбыз, муфтийибиз болгъан Шимал Кавказны муфтийи Исмаил хаджи Бердий улугъа бюгюн 70 джыл толады. Мындан ары да иман, саулукъ, Аллаху Таала кёп джылланы тамадалыкъ этерге Аллах буюрсун. Саулукъ, эсенлик Аллахдан барыбыз да тилейбиз. Биз да алгъышлайбыз аны. Саулукъ, эсенлик теджейбиз. Конференциягъа келген Шимал Кавказны регионуну муфтийлери уа джыйылыуда миллетлеге шохлукъну сакъларгъа, бирикмеклик бла ислам динни тутаргъа кереклисини юсюнден чакъырыу алдыла. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Белгили джамагъат-политика къуллукъчу, Ёзден тукъумну тамадасы, Ёзденланы Сагъытны джашы Шарафатдин къарачай тукъумлу атланы юсюнден джазгъан «Шагающие под облаками» деген китабы басмадан чыкъгъанды. Джамагъатны арасында ол мийик багъагъа тыйыншлы болгъанды. Кёп турмайын китапны презентациясы боллукъду. Биз автор бла тюбеп ушакъ этдик. Ёзденланы Шарафатдин миллетин сюйген, аны тарихин, адетлери, адеби, тилин тас болмаз ючюн кючюн-къарыуун аямай кюрешген адамды. Ол эртделеден бери да къарачай тукъумлу атланы юсюнден материалла джыйып, аланы тинтип кюрешгенди. Джазгъан «Шагающие под облаками» атлы китабында къарачай атны халиси, къылыгъы, саны, мийиклиги, башхаладан энчилиги, къысхасыча айтсакъ, бек кёп керекли зат табаргъа боллукъду. Джыллары уллайгъан, джашауларын ат белинде ашыргъан адамла, аланы ахлулары айтхан затла тюшгендиле бу китапха, эмда архивден материалла. Ёзден улу кече-кюн демей, къарыуун аямай, республиканы джер-джеринде айланып, къарачай тукъумлу атланы юсюнден хапарлары болгъанлагъа тюбеп, аладан эски картланы джыйып, аланы тинтип, аламат джарыкъ бояулу китап чыгъаргъанды. Бу китапха белгили суратчы Бабенко Ольганы кеси этген суратлары да тюшгендиле. Аны бла къалмайын, тыш къралладан материалла, суратла да киргендиле. Бизни атдан терен тарихи болгъан ат джокъду дунияны башында. Мен аны айтхан этеме. Экинчиси, бизни бла тенгишаллыкъ Дунияны башында жангыз ингилиз миллет барды. Ма бу китапда сау къаллыкъны ол Ольга Бабенко деген бир къарачайлы этген болмаз къарачай миллетге аллай бир игилик, бу атланы картлары бла этген затлары. Сора ма бу мында, ма бу китапда атланы бир ат, Хурзук деп ажыр, Минги тауну башында да карты барды. И жылкъыда отлагъан сагъатында карты барды да, ол ЮНЕСКО-ну штаб-квартирасында Парижде тагъылып турады. Мен Луврда фотокарточка болады деп билмей эм, фотокартина болады деп билмей эм, къуру ол классикленики барды деп тура эм. Анда да бар, дипломлары да келгенди атлагъа, ма ол суратлагъа, атланы суратларына. Ма аллай бир жер-жеринден алып этгенбиз. Къачан боллукъду муну презентациясы, сора бу китапны излеген къайда алгъа боллукъ? Энди эки жолу барды муну. Бири, мени кесими телефонуму билелле, телефон бла чыгъалла, мен аны тапдыра билеме. Экинчиси, ма талай кюнден Домбайда «Таукел» деген базада, немеде, къалай, къонакъ юйде, анда муну презентациясы боллукъду китапны да. Сора мында китапдан алыннган картланы уллу картла этип, ол выставка бла айланып турабыз да. Ма ол выставкада боллукъду, анда суратланы тюплеринде тарихи жазылып турады, китапдан тышында. «Къарачай Алан» халкъ жамагъат бирлешини Къарачай районда тамадасы, Байчора тукъумну тамадасы Байчораланы Мурат бу китапны чыкъгъанына бек къууаннганын билдирди. Аны ичинде болгъан затланы алып, кёп адам хайырланыргъа боллукъду, деди. Мен бу китапны жазылгъанындан бери билеме. Шарафутдин Сагитович бла кёп баргъан-келгеннге да къатышханма. Атланы юсюнден арт заманда былай билип, эслеп, окъуп тебирегенме да, бир да бек къууандым быллай китап болгъанына. Айланып биргесине тургъанлыкъгъа, быллай китап боллукъ деп турмай эм. Аламат китап, ким алса да сокъуранырыкъ тюлдю. Атланы сюйген, тарихни, миллетни сюйген адам бу китапны алса, сокъуранырыкъ тюлдю. Бек жаратырыкъды. Мен кесим да жаратама, окъуп бошагъанма. И кёп затха, керек болса, къарап, жангыдан алып хайырланама. Кёп жылланы Эресейни Ара шахарында жашагъан, Москваны жазыучуларыны союзуну члени, уллу иш сынамы болгъан адам Байланы Саид миллети ючюн кюрешген адам ким да болсун, бек уллу сый береди. Шарафутдинни китабын окъугъанында бек жаратханды, авторну кесине тюберге излеп, талпып келгенди. Шарафутдин меннге муну кеси неме сёзле да жазып бергенди. Аламат китап. Бек къууанама муну чыгъаргъанына Шарафутдин. Вообще, китапны юсюнден айтмай, кесини, Шарафутдинни юсюнден бир-эки сёз айтыргъа излейме. Мындан ары да Аллах кюч берсин, къарыу берсин Шарафутдиннге. Миллетибиз да бу аламат китапны тыш къыралланы тамада адамларына, президентле, патчахла, зат, быллай китапла алагъа саугъагъа берилелле. Ариу китап, аламат китап, ичинде болмагъан иги затлары жокъ. Шарафутдин, Аллах жашауунгдан къууандырсын деп айтама Шарафутдиннге. Белгили жамагъат политика къуллукъчубуз Ёзденланы Шарафутдин жазгъан «Шагающие над облаками» деп къарачай тукъумлу атланы юсюнден китапда керти ариу суратланы кёргенден сора да, миллетибизни, къарачай тукъумлу атланы тарихини юсюнден билирге боллукъду. Керти аламат китапды. Хар юйде бу болса, бек иги боллукъ эди. Мадарыгъыз бар эсе, сатып алыгъыз да, окъугъуз. Джанкёзланы Медина, Мехак Аракелян, «Джангылыкъла», Нарсана шахар. Хурметли джамагъат, «Шагающие под облаками» атлы китапны презентациясы мартны 9-унда Домбай посёлокда «Таукел» атлы къонакъ юйде 11 сагъатда башланныкъды. Келирге излегенлени барын сакълайбыз. Март айны 2-синде «Къарачай Алан» халкъ джамагъат бирлешини мекямында Черкесск шахарны бёлюмюню членлерини джыйылыуу болду. Анда талай соруугъа къаралды. Джыйылыуда къаралгъан сорууланы бири халкъыбызны белгили артисти, сахнада 60 джылны кесини фахмусу бла къууандыргъан Эресейни махтаулу артисти Ёртенланы Хусейни джашы Бориске 85 джыл толгъаны эди. Юбилейи бла алгъышлап, анга махтау къагъыт да берип, кёп джылы сёз айтдыла, саулукъ, эсенлик теджедиле. Саулукъ, эсенлик. Мындан ары бу немеде, актёр санатда, театрал санатда кёп джетишимлери да болсун, бизни кёп джылла къууандырсын сахнагъа чыгъып. Эм башы саулугъу болсун. Ма алай сагъатда мындан аман болмасын. Саулукъ бизни джылыбызда къошулмайды. А былай турса мындан ары. Аллах разы болсун. Аллах туудукъларын, къууанчларын кёре, терен къартлыкъгъа джашаргъа насыб Аллах берсин. Сау бол. Амин, Аллах. Андан сора «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешини Черкес шахарда бёлюмюне тамада айырдыла. Анга бирлешни члени Сылпагъарланы Умарны тыйыншлы кёрдюле. Къол кёлтюрюб, барысы да бирден аны сайлагъанларын билдирдиле. Ол да сёз алыб, разылыгъын билдирди, миллетни джашауун игилетир джаны бла не тюрлю ишни да тындырлыгъына сёз берди. Пристань элде медпунктну тамадасы болуб 50 джылны ишлеген, Къарачай-Черкесияны эмда Россия Федерацияны махтаулу медицина къуллукъчусу, кёб джылланы районну эмда элни депутаты болуб, миллетни джарсыууна къараб тургъан Къочхарланы Розаны алгъышладыла элчиле. Бютеу джашауун элчилени саулукъларына къайгъырыб ашырыб баргъан Къочхарланы Роза Абулкеримни къызын танымагъан элде къой эсенг, районда, республикада болмаз деб кёлюбюзге келеди. Ол 50 джылдан аслам мындан алгъа Пристань элге келиб ишлеб башлагъан кюнден огъунакъ анга элчиле уллу ышанмакълыкъларын билдирген эдиле. Аллай бир джылны ичинде Розаны къолу бла 682 сабий апчымай, сау-саламат ёсюб, джашауну кенг джолуна чыкъгъанды. Джашлыгъындан башлаб къартлыгъына дери Роза не кече, не кюн демей, элчилени саулукъларына къайгъырыб джашайды ма бусагъатда да. Бюгюн кюнде анга 75 джыл толады. Алай а ол элни ичинде туугъан сабийлени къой эсенг, тууарыкъ сабийлени да саулукъларын иги биледи. Ала барысы да китабланы тизимине джазылыб турадыла. Джукъгъа барыб келдигизми? Тылы сапун бла джуугъуз дейме. Юйде ол барды да свободно. Аны бла джуумайын, сабийлеге даже школдан келселе, ашатмагъыз дейме. Столгъа олтуртмагъыз. Къолларыгъызны тылы сапун бла джуусунла сабийле. И былай азчыкъ да насморк зат болгъанны сразу алагъа внимание бериб, бизге билдире туругъуз дейбиз да родительлеге. Школьный медсестра да билдиреди меннге. Школубузда медсестра барды да, алагъа къараб тургъан, ашарыкъларына, немелерине къараб тургъан барды. Вот, аны себебли юйге келгенлей, къолларын, башын да джуудуруб, родительле, голосовой связка бла, элим бла связанный неме да, мен барысына да айтхан этеме. Быллай неме келе турады, сакъ болугъуз сабийлеге, юйде да сакъ болугъуз дейме. Сууланы алыгъыз да дейме, банкалагъа, затха къуюгъуз да дейме, оседать этсе, къайнатыб беригиз сууланы дейме сабийлеге. Хар юй менде ма мында сабийчиклеге дери учётда турады да. И ауругъан адамланы да белгили этиб барабыз. Белгили этиб барабыз ма мында да. Ма бу книгагъа джазыб барабыз. Посещениябызны да джазабыз да, диспансерный учётда сирелгенлерибизге особое внимание бериледи. Бизге алгъын участники войны зат да бар эди, бусагъатда джокъдула, джандетли болсунла барысы да, джугъубуз, аллайларыбыз джокъдула. А тюз адамларым, элим ма бу подворно баралла. Хар юй отдельно, отдельно барыб, алада ким ауругъан барды, ким саулукълуду, барысы да гитче сабийден бери ма бу китабха джазылыб барады. Элде джангы медпункт ишленеди. Анга да Роза къууанады. Аны ичине джангы медицина оборудование салынныкъды. Заманны излемине кёре хар неси да джарашдырыллыкъды, дейди. Аллыбызда келе тургъан 8 март байрам бла эмда юбилей къууанчы бла Розаны биз алгъышлайбыз. Ишинде джетишимле, кесине да саулукъ, эсенлик теджейбиз. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джазны джылы кюнлери джууукълаша келедиле. Бюгюн республикада орта тергеу бла кюндюз 5-6 градус, кече да 2-3 градус джылы боллукъду. Тау районлада джангур къатыш къар джауарыкъды. Кюндюз 2-3 градус джылы болса да, кечеси 3-4 градусха дери тёбен тюшерикди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде джууукъда орналгъан элледе аз-аз джангур джауб, хауаны кирсиз этерикди. Кюндюз орта тергеу бла 10-11 градус джылылыкъ болса да, ингири сууукъ аяз уруб, 2-3 градусха дери тёбен тюшюрлюкдю. МЧС-ни къуллукъчулары джолда айланнганланы сакълыкъгъа чакъырадыла.